Yawqgar navluf jawrluf-eu duimaf kaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq bif-eu baqdanae yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr paerya dzawgeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu maeq-aer jircoer ni jav mya. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf dzawgeuf luf-eu narhaq luf-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Khoertaef maqngeur-eu, ngaq nae ngaeq-euq video deuq tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, tiqpaw dzerdzaq-anr nae cawba naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya-eu jeq hawr-eu mrkar sarkar-eu jeq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Yawqjawr navluf video heu ngaeqngae-aer ghofdav-eu mirnae, heughaq tiqjeq maqmr ni sharcuq taef-aer jawr jeq nga laer noeq jeq mae arlawq. Sharcuq jawr maqngeur. Nymq-mr heukaq ngar jeq nan-anr paw gar mr mirnae haeq uqcif paw nae video janr taq-awr nae laeqhmq ma. Nan-anr paw dan nar nan-anr paw, naqliq aqgeu laf-anr dan nga laer aryamq khar za ngae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf-eu laer aer-eu heu-aq, aqduimaf Kalizaq gar mae arlawq. Dan-eu mirnae maqngeur arlawq. Ngar sanqbof khawf heumyav mr par ghae, car sanqbof par dmq khawf janr-eu laer laeqhmq taq, maqjanr-ir dan arlawq. Ghawqmya jeq suqsaq-eu lafkhoer nae aryamq tserdov-awr nae video heu janr-eu jeq pyeuf ma. Aqjeq ghae mirnae heulof janr-eu nga laer ngeur nar, aqduimaf aqkaqzaq tiqdeuq nav gharduq maqloq khawf, tiqdeuq nav gharduq loq-eu mirnae video heu janr-eu jeq pyeuf ma. Taiq meuq paw jawr deuq-anr maqaer, Lar-ur meuq paw jawr deuq-anr maqaer, Laqbuiq mirkaq paw jawr deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, message jaq paw nae, message paw nae ngaeqkhof laf mae arlawq. Lar-ur meuq paw jawr deuq awq ngaeq-anr laf mae arlawq. Taiq meuq paw jawr deuq awq ngaeq-anr laf mae arlawq. Laqbuiq mirkaq paw jawr deuq awq ngaeq-anr laf mae arlawq. Guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf nae like laer tiqpov toeq ghae-euq heu-aq, mirtsaq tiqsiq lanr jawr-eu aqduimaf aqkaqzaq mawrjir mirnae, heughaq Miqyaer dawqkawq narhaq luf nga laer siqlar-eu mae. Aerkhawf ni tiqdeuq nav nar narhaq khawf, like khawf maqtoeq arlawq, comment khawf maqbif arlawq. Heudeuq nmr taq lawr. Aqduimaf aqkaq saqlaq ghawqmya ghaq nar-aq, tov mae nae, yawnya geuf-eu tsawrhaq myaq mae nae arlawq. Aqcawq gar narhaq-awr nae maeqpov khawf ni, aqyawf-anr yawf aqyawf-anr Miqyaer nae panmaeq geuf geuf-aer maeqmaeq-aer tiqjeq janrnya aqduimaf aqkaqzaq arlawq. Garkawv heudeuq-aq taq-awq arlawq. Tiqjeq maqngar, aqcawq gar narhaq narhaq maeqpov khawf Miqyaer nae ngaq-anr aerlaf-euq gha laer myawfmyawf tsawr mqpar ghae nya ngar heu-aq, aqyawf hawr Miqyaer nae javluf-eu arlawq. Iqnan nar aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr bae tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf ma. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar, Miqyaer-euq dawq-anr aerdawq gaqler-awq laer heulof dzawgeuf ma arlawq. Aqkaq dawq nar khoerya aer mae laq, maqanr dawq nar saqgar dawq goq naqkaq baq. Maqngeur nar saqgar dawq goq naqkaq caer arlawq. Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu laer nga arlawq. Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu, maqngeur nar Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awq laer heulof-aer dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Lurkaf yawhuiq 17-eu yaq 11 nae 19 lafkhoer gui ngae, aqjox yamawr nga laer ngeur nar, coeqdoi 10 ghaq garkawv boftaq gar yamawr-a lawq. Coeqdoi 10 ghaq nga taq laer ngeur nar-aq, garma-anr Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq mae. Ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awr laer shar-eu mae. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur Kali coeqdoi 10 ghaq-anr jov-aer naeq-a, nawmaf-euq ghawrmawr pirma jawrgar byaqhaw ler-awq laer aernaeq mae. Nawmaf-euq ghawrmawr pirma jawrgar byaqhaw ler-awq laer aernaeq ngae, 10 ghaq luf le-awr nae pirma-anr byaqhaw ler-euq mae. Pirma jawrgar byaqhaw ler-eu laer le ngae, garma garpaer coeqdoi aqyawf-anr yawf taqler-euq mae. Garma garpaer le ngaeq-anr coeqdoi taqler-euq mae. Pirma jawrgar maqya lekeuv-aq siq. Aqjeq ghae mirnae taqler nga nyir deuq. Aerdawq gaqler-euq mirnae mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae nawmaf-euq ghawrmawr pirma jawrgar byaqhaw ler-awq laer aer ngae, tiqpov taef-aer aqyawfmaf aerdawq narhaq-awr aerdawq gaqler-awr, pirma jawrgar byaqhaw ler-eu laer le ngae, garma garpaer taqler-euq mae. Aerdawq gaqler-eu daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Khoer-euq garkawv iqnan ja-eu nmr maqngeur. Aerdawq gaqler-eu garkawv ngaeqluf ma. Jarlif lafkhoer aerdawq gaqler-euq garkawv ghawqmyani anr-a lawq. Khoer-euq lafkhoer nae aryaq-eu nymr nymr laer zmq baqdanae tserdov-awr nae aqduimaf dzawgeuf ma lawq. Coeqdoi nar-eu 10 ghaq-anr nae tiq ghaq nar ghofle-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanqle-euq laer garkawv yamawr mae lawq. Aerkhawf iqnan nar-aq Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqma Sanqpaq Miqyaer-or laer uqduq tanqle-euq khoerghaq-euq garkawv ngaeq maqngeur. Aerdawq gaqler-eu baqdanae garma garpaer pirma jawrgar jir maqle keuv minav-aer coeqdoi taqler-euq mae laer aer-eu garkawv-anr tafler mae. Yashar sawr ngae, naqbar tiq aerdawq gaqler-euq mirnae mae. Aqmeq. Naqbar nyiq kawv tiqkawv aqduimaf par dzawgeuf ngaejawr-aq, dawqmaeq maeq-aer sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 12 nae 13 aqduimaf haw ngaejawr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bae Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aernaeq-a, Nawmaf Kaqnaq mirkhanq-anr ir ur-awr nae tiqdaev yadzaq yadawr ngae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov naeqlaf-euq maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-anr maqya ngaer-a de. Heulof-aer aernaeq-euq mae lawq. Aqduimaf Kalizaq deuq daefzir lafkhoer tiqpov tiqnav Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngaer-eu tsawrhaq yawr mya lawq. Yawshaq-anr ghae ngae-aq tserbymr tiqbymr yawmuiq paq dawv-eu mae. Pyur ghawqmya zalar ngaejawr-aq tserbymr tiqbymr sarjax maqpar zif-a. Yawshaq-anr ghae ngae uqduq tanqnymr guiqlanq yawmuiq paq sar-eu mae lawq. Pyur cuiv javlar ngaejawr-aq uqduq tanqnymr guiqlanq maqpar sar mawf-a lawq. Yawshaq-anr ghae ngae-aq yawqha-euq saqlaq-anr yawzeu baw-eu mae lawq. Ircuf javlar ngaejawr-aq yawqha saqlaq-anr ghae noeqteq mae lawq. Yawshaq-anr ghae nae aqcawq-anr yawzeu bawbaw-aer ngaeqcawq naeq nya-eu mae lawq. Pyur ircuf anrlar ngaejawr-aq khoerdeuq-anr noeqteq mae lawq. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-euq aerdawq maqgaqler mawf-a. Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu laer aer-eu-aq, Kaqnaq mirkhanq-anr ir-awr nae yadzaq yadawr daef ngae, nawmaf-euq Miqyaer-anr maqya ngaer-a laer aer-eu dawq heudawq aerdawq yagaqler-eu mae. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq ngaer maqngeur-a laq? Ngaer mae. Shaqngae zanq nae nar, or, ngar guiqlanq khoer za lawnmr-aq tserbymr tiqbymr khoerdawv-eu ma. Ngar guiqlanq khoer za lawnmr-aq ngar khoerdaq-eu ma. Ngar guiqlanq khoer za lawnmr-aq ngar khoer cawba-eu ma laer ngaeq mae lawq. Tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq. Aerkhawf, mr mae lor laer nar, mr-eu jawr lof-aer maqmr jir jawr mae lawq. Yawqha daef dzaqlar ngaejawr-aq, yawqha guiqlanq za ngaejawr-aq maqmr mawf-a lawq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer garkawv heu-anr sharsawr nae tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf kar-euq. Sanqpaq Miqyaer nar, Irjirtuv mirkhanq-anr nawmaf-anr sheuqdov-awr nae Kaqnaq mirkhanq-anr bi ir-euq Sanqpaq Miqyaer-anr maqya ngaer-a laer aernaeq mae. Aerkhawf tsawrhaqzaq ngaer jir-eu maqnga laf, myaqmyaq tiqpav. Iqnan Kalizaq jir myaqmyaq-aer heulof ghae mae. Irshaq shaq ngae-aq tiqjeq, pyur cuiv anrlar nar tiqjeq laer ghae-eu mae. Heu aqduimaf-euq daefzir lafkhoer maqya anrni, aqduimaf lavsav kar-eu laer, aryamq jav ngae lavsav kar-eu laer cawq mawf mir-a. Yawshuif nga teulof laer ngeur nar, Kaqnaq mirkhanq-anr nae dovlar-euq 2 lar ghaq dawqpae byan-eu tsawrhaq deuq lafkhoer nae tiq ghaq keuq-eu mae lawq. Yawshuif haw kaflaeq nar lawq. Kaqnaq mirkhanq-anr nae dovlar-euq gar keuq-eu aqli lizaq tiq ghaq keuq-eu mae lawq. Yawshuif nar, Sanqpaq Miqyaer nar, Kaqnaq mirkhanq-anr, Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-euq arkhof 20-anr nae lafov paw Kaqnaq mirkhanq-anr ya ir ur-euq nyiq ghaq-anr Yawshuif haw kaflaeq keuq mae. Sanqpaq Miqyaer nae dawqma sarjax bif-euq heu Yawshuif gaq-euq mae. Teumirnae Kaqnaq mirkhanq ir ur ngae Yawshuif aqjox aer-a, Nawmaf deuq nga taq laer ngeur nar, aqgeu jeq-euq Miqyaer-anr bae uqduq tanq taq taq-iq. Nawmaf deuq nga taq ngeur nar, aqgeu jeq-euq Miqyaer-anr uqduq tanq khawf ngeur-iq. Ngar paeqyaq lawnmr-aq, maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma laer aernaeq-euq mae lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mae. Sharnoeq sher nyir deuq. Tsawrhaq khoermyav lafkhoer sarjax zif-eu lafkhoer maeqboeq-anr keuv ngaeqdov laf-awr nae, nuima-anr keuv jan-awr nae uqduq tanq ma laer aer-eu Yawshuif paeqyaq heu taef-aer bae sharnoeq-awq sher nyir deuq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq sharsawr nae aryamq tsaq ngae yawdaef daef kar-eu laer, noeqpar kar-eu, lavsav kar-eu laer heulof-aer dzawgeuf mawf mir-a lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf yawqhmq yawq-anr par aer caf le ngaejawr-aq, Aqjox nga laer ngeur nar, nawmaf ngaq-euq aerdawq gaqle nar, Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 26 yawzaq 3 nae maeqhu paw gui nar yamawr mae. Nawmaf ngaq-euq aerdawq gaqle nar, nawmaf-euq daeyar-anr maqaer, nawmaf-euq danryar-anr maqaer, ngar guiqlanq bif ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Aqyawf-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq deuq daeyar-anr guiqlanq bif-eu Miqyaer, aqyawf-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq deuq danryar-anr guiqlanq bif-eu Miqyaer, aqyawf-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq deuq mr-eu shaer-eu khoertav guiqlanq bif-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqyawf heulof-aer maqbif nya lawnmr-aq, aqyawf maeqboeq nae maqaer-a lawq. Ngaq-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif ma. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq aerdawq gaqler-eu deuq-anr, Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 26 lafkhoer aqjeq jeq bif-eu nga laer ngeur nar, aqduimaf hawkar-euq caer diqdiq-eu gar teu aqgeu yaq-anr keuv bidiq-eu nga laer ngeur nar, aqgaf arsiq awqlar-awr nae pyav-awr nae, aqgaf arsiq nawqdov ngae aryaq-anr keuvni caer diqdiq-eu bijav ma laer aer-eu mae. Aerkeuv mawf-eu-aq, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu baqdanae caer keuvle-awr nae caer diqdiq-eu khoer, aqgaf arsiq siqle-awr nae aqgaf jav uir nawq-eu aryamq keuvlar ngae keuvni bi le tawf ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer nae guiqlanq myavni bif-euq baqdanae caer diq maqdiq jir coer-a. Caer diq maqdiq jir coer, aqgaf arsiq siqlar-awr nae awqlar ngae keuv yadiq-euq mae. Arlawq, caer diqdiq-eu arlawq. Khoerngae povjawr-aq, guiqlanq aqjox par bif nga laer ngeur nar, aqgaf arsiq aqgaf jav uir teu nawqdov-eu, aqgaf jav uir nyaefdov-eu aryamq teu aqgar keuvni parbi keuvler-eu nga laer ngeur nar, siqyoeq saeq-eu aryamq-anr keuvni bi keuvler ma laer. Aqgaf yarkmr-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-euq baqdanae, aqgaf jav uir nawqdov-eu teu maqnawqdov jir coer-a, maqnawqdov jir coer-a, maqnawqdov jir coer-a. Khoerbar siqyoeq saeq ngae hawr-eu aqgaf arsiq jav uir nawqdov-eu aryamq jav-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nae guiqlanq bif-euq nar, yawrzanq ler paq ghae nga. Aerkeuv mawf-aq, tiqjawr yawqmaeq maqbi saqlaer mawf-eu mae. Arlawq, aqmeq. Heugar parhaw-aer ngaejawr-aq, aqjox-aer parbif nga laer ngeur nar, nawmaf tiqdaev yadzaq yadawr taef-a laer mae. Arlawq, khoernar, caer shuif keuvle-euq mirnae, caer oer maqdzaq jir coer-eu mirnae, caer shuif shardawv-eu gharduq caer oer yadawv dov mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, aqmeq. Tiqghaq lof Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-euq, Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq-euq daefzir-anr guiqlanq heulof bif ma laer aer-eu mae. Caer shuif keuvle-euq mirnae caer oer maqdzaq jir coer-aer caer oer yadawv dov mae. Caer shuif dawv-anr gharduq caer oer yadawv dov mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 26 yawzaq 3 nae gui-eu ngaejawr-aq, yamawr mae. Arlawq, aqduimaf tiq hmq parhaw caf kar-eu. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nar lawr, aqyawf-euq aerdawq gaqler gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae aqyawf-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Aqyawf aerdawq gaqler-eu deuq-anr jir guiqlanq bif-eu mae. Arlawq, aqduimaf dov-ir sanqbof yawhuiq 23 yawzaq 14 nae 16 lafkhoer haw ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr haiq laer aernaeq mae. Arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq teudeuq aqyawfmaf-euq zanr lafkhoer bawq-iq, bawq-iq, shif bawq-iq jav-eu mae. Arlawq, bawq-iq shif jeq jav-eu mae. Arlawq, bawq-iq shif jeq jav-eu lafkhoer, bawq-iq shif jeq teu-euq lafkhoer nae tserdov-awr nae smr bawq-iq teu nga deuq laer ngeur nar, maqdzanr maqghae hmq-eu bawq-iq mae. Arlawq, bawq-iq smr hmq teu nga deuq ngeur nar, maqdzanr maqghae hmq uqtaf, bawq-iq heu smr bawq-iq janr ngae, nymrsanr aqda maqanr nar Sanqpaq Miqyaer maqgeuf-a. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq yagaq ler-eu mae. Bawq-iq heu smr bawq-iq janr ngae nymrsanr aqda maqanr-aer maqghae nya. Arlawq, iqnan aqduimaf Kalizaq myav ghaq, nymrsanr aqda uqduq tanqnymr maeqle mawf-a. Nawmaf maqyaq le-awq, yaqdeuq le-awq laer lawq. Arhuba tiq yar ghof yar ghof tser ghof yar ngar pu tiq pu-anr landawq maeq-eu Miqyaer gar mr jawr-ir ma lawq. Saqlaq-or laer, zaq teudeuq naeq-aer sarler-awq laer aer-eu mae lawq. Aqma aqda deuq maqlar. Aqma aqda deuq yapir dawrdawr yamar dawrdawr irkanr yuf yaf mae lawq. Zaq teudeuq naeq-aer sarler-awq saqlaq-or laer aer-euq maeqboeq-aq ghaq yawr bif nya lawq. Aqyawfmaf tiqjawr guiqlanq maqsar lar lawq. Sanqpaq Miqyaer-aq nymrsanr aqda lar gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae lawq. Aqmeq. Khoernar, bawq-iq teu aqgeu yaq-anr yajanr-eu nga. Bawq-iq teu smr hmq aqgeu yaq-anr yajanr-eu nga laer ngeur nar, yawbae hmq nga taq ngeur nar-aq, Paqsaqkaq. Paqsaqkaq laer nga taq laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr Paqsaqkaq bawq-iq janr nae buq-ir-euq bala khoer siq-anr yajanr-eu mae. Paqsaqkaq baw-iq. Nymrshawr aqda maqanr maqpyeuf nya. Aqjeq mirnae nga, Paqsaqkaq laer aer-eu-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr nae buq-ir-euq gar noeqkeuv noeqmawr-eu baw-iq. Iqnan aqduimaf jir Paqsaqkaq laer aer ngaejawr-aq, naef Saqdaq-euq aqlaf-anr nae buq-ir-euq baw-iq-anr noeqkeuv ma, arlawq. Khoernar, aqgeu yaq-anr parya janr nga laer ngeur nar, arsiq arluv aqdui nae kar-euq arsiq arluv teu awq baebae lar ngae yajanr-eu baw-iq mae. Aqtiv aqnaq maerkaq sar, arsiq arluv deuq awq baebae lar ngae yajanr-eu mae. Tsawrkhav aqda maqanr gar, nymrsanr aqda maqanr gar Sanqpaq Miqyaer maqgeuf-a. Tormar-iq aerdawq gaqler-eu muiqpaq-aer nya lor, iqnyir deuq. Aerdawq maqgaqler-eu muiqpaq-aer nya lor. Aerdawq gaqler-eu daefzir pyeuf kar-eu. Bawq-iq smrmuiq tiq ghaq aqgeu ngae yajanr nga ngeur nar, toftar yaqkaq lar, toftar dawr pawr-aer, uqshoe nar partaqkaq pawr-aer nymr nar-aq, arsiq arluv awq baebae lar-euq aryaq-anr janr-eu bawq-iq. Arsaq saq hmq nar-aq, yaeq uiq-eu larluiv-eu bawq-iq. Toftar dawr pawr-aer, arlawq, larluiv-eu laruiv-eu bawq-iq heu smr hmq-anr nymrsanr aqda maqanr-aer Sanqpaq Miqyaer maqgeuf mawf-a. Tormar-iq aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler nmr lor. Bawq-iq heu smr bawq-iq-anr nymrsanr aqda lar ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Aqmeq. Khoernar, aqduimaf tiq hmq par aqjeq par dzawgeuf paq nga ngeur nar, dawqmaeq maeq-aer sanqbof yawhuiq 28 yawzaq 1-anr nae gui-aer ngaejawr-aq, ngaq-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq deuq-anr ngar ciqhuiq ciqgor ma laer aertaq-euq mae. Ngaq-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq deuq-anr meuq-eu jawrkhawf ngar guiqlanq bif-awr, bawrtsanq-eu jawrkhawf ngar guiqlanq bif ma laer aer-eu mae. Ngaq-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq deuq, zaqdeuq uvdeuq baqdanae guiqlanq bipyeuf ma laer aer-eu mae. Ngaq-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq deuq arsiq arluv baqdanae maqaer, jeqzaq jeqganq pawnae maqaer, guiqlanq bipyeuf ma laer aer-eu mae. Ngaq-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq deuq khavpuq-anr maqaer, khavkar-anr maqaer, guiqlanq bipyeuf ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Khoertaef maqngeur-a, ngaq-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq deuq-anr kaqmur janr-eu khavpuq-anr khawf guiqlanq bipyeuf ma laer aer-eu mae lawq. Nymq-mr aqduimaf sarkaq-aer lef nar, hawmr saqbaq-anr bae Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif ma laer aer-eu mae lawq. Aqmeq. Arhu nar aqyawfmaf jov nae kaqmur janr janr-aer caq-euq mae lawq. Nymq-mr nar aqduimaf hawqsar banq-anr nae hawq mr-aer, oeqlanq-anr nae hawq mr-aer caq-euq mae. Hawq oeqlanq khoertav, hawqsar banq khoertav guiqlanq bipyeuf ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae lawq. Aqmeq. Khoernar, ngaq-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq deuq-anr irkanr lafkhoer jawr khawf guiqlanq baw-eu lof-aer, irkanr lafnyir jawr khawf guiqlanq bibaw ma laer aer-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur, guiqlanq yawdzanr biya ma laer Sanqpaq Miqyaer dawqma sarjax bif-euq mae. Sanqpaq Miqyaer sarjax dzaq-euq mae. Tormar-iq aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler kar-eu. Aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu daefzir pyeuf kar-eu. Khoertaef maqngeur-a de, nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq deuq-anr dawqmiq maqbi pyeuf laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Uqduq bipyeuf ma laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Khoertaef maqngeur-a, aqcawq-anr jirjov par-ir-eu tsawrhaq maqbi pyeuf, aqcawq-anr parnaeq-eu tsawrhaq bipyeuf ma laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Aqmeq. Tiqghaq lof Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu daefzir tiqghaq sar-iq tiqghaq pyeuf ngaejawr-aq, aerkhar maqza-eu guiqlanq deuq za-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-euq mae. Tormar-iq iqnan muiqdui dui aryamq Sanqpaq Miqyaer nae biflaf aryamq-anr aerdawq gaqler-eu daefzir maqngeur nar, Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awq laer aer-eu uqdzan-anr taf-eu Miqyaer-euq dawqkawq jasawr-eu maqngeur nar dzawgeuf-eu heugar naq kar-eu. Yagaq yawqghaq na khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.